Сен қайда болдың? Үйге қонбай қайда жүрсің? Сізге есеп бермейтін шығармын. Енді құрбыларымен жүруге болмай ма? Тамақ істеші онда тездет. Жұмысқа неге келмей жүрсіз? Сіз үшін бастықтан сөз естіп шаршадым. Сен немене мен тергейтін тергеуші ме едің? Ұнамайды маған ол жұмыс. Әрине, аузыңыз арақтан босамаса. Жіберіңіз, тиіспеңіз маған. Аға ретінде осы уақытқа дейін маған қандай жақсылық жасадыңыз, а? Сізді көргім келмейді, жек көрем, түсіндіңіз бе? Жіберіңіз деймін. Мен сенің не істеп жүргеніңді білмейді деп ойлайсың ба? Не істеп жүр екен? Мен сен сияқты қарындасым бар, намыстанам! Сен ел жұрттан ұялмайсың ба? Не істеп жүргеніңді мен білмей қалады деп ойладың ба? Бір айтып жүр, сенің бастықпен көңіл көтеріп жүргеніңді мен білмей қалады деп ойладың ба? Мен сол үшін ішім жүрім күйіктен, сен оны түсінбейсің! Жатыңға айта сонда сенің! Ел жұрттан ұялмайсың ба? Өзім үшін істеп жүрм бе? Сізге көмегі тиісім де бастықпен сыйласып жүрмін. Сіз қалай ғана дәтіңіз барады осылай айтуға? Арсыз, ұятсыз, намыссыз, маған ақыл айтқанша өзіңіз жұрттың ақшасын қайтармайсыз ба? Тіліңді тартып сөйле. Маған сенен енді ештеңе керек емес. Түсіндің бе, маған ештеңе керек емес. Көрмегенім сен болсын. Құрыттым бізге. Қалай болғаны сонда? Әпке ол бұрыннан жұмыс деп келе жатқан сенімді адам. Не? Салтанат бөтен бе? Менің сіңілім. Өтірік айтып отыр ба? Салтанат әпкенің айтқаны рас па сонда? Енді не істейім? Мына қызыңызға түсіндіріп айтыңыз, түбі жақсылыққа апармайды. Егер ана алтындардың жоғалғанын білсе, ертең менен көреді. Онсыз да ләйлімді жұлқылап ұрсып жатқан Салтанат көріп қойған. Шолпан онсыз да көп нәрсеге көз жетіп отыр. Шаруаң бітті дей бер енді. Сорлау, түрмеде шірейсің ғой. Болашағыңа балта шаптың ғой. Жоғалтатын дәнеңем жоқ. Соңына дейін барам. Айтпайды деме, мен саған араша түспеймін, өз обалың өзіңе. Сен не деген адамсың, не деген адамсың? Мен ажалымнан бұрын өлтіретін болдың ғой, ақылға келсеңіз, қызым ау. Айдана, егер мен тыңдамайтын болсаң, өзің ұстап апарып беремін. Мойындатып, өзің куәгер боламын. Осы ғой жақыныңды тартсаң, ешқашан сенімің дақтамайды. Одан да қаймана қазақпен араласқаным жақсы еді, қадіріңді біледі. Туй, бекер көмектескен екен. Апарсаңыз апарыңыз. Мен қорқпаймын ештеңеден. Қарғайын десем жалғызым, қарғамайын десем жалмауызым. Амалым қанша? Тәрбиеден жіберген қателігім үшін өмір бойы өкінетін болдым ау. Бекер шақырған екен бар ғой. Бекер, өзіме де обал жоқ қой. Немене отырсың? Кетші көзіме көрме. Жыныма тиіп отырсың. Әпке, сіз бар ғой, күйеуіңізді жамандай бергенше неге жалғыз қызыңызды дұрыстап тәрбиелемегенсіз? Біреудің кемшілігін айтқанда алдыңызға жан салмайсыз, өзіңіздің мініңізді көрмейсіз. Енді міне Айдананың кесірінен жұмыстан шыққалы отырмын. Маған ақыл айтпаған сен ғана қалып едің.
Башар көзіме көрінбей жоғал. Ойбай тіпті, сізді көргің келіп отыр еді осы.